Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' ka sadhâjâ para jamaah, sakadâr bisaos. Neng ittiba' ka'dissa' yang kita baca setiap kali pertemuan. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur. Anta syamsun, ajunan Rasulullah, ajunan Muhammad, syamsun, bagaikan sinar matahari. Wa anta badrun, dan ajunan Muhammad akadhi sinar rembulan. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka bersinar para rabu. Anyinarè kaulâ panjhennengngan sadhâjâna seluruh alam sè bâdâ ka'dinto. Mon jhâ' sangkèngan Kanjeng Nabi panèka tidak bersinar, maka tidak akan berbentuk kelompok kadhi ka'dinto. Orèng sè ampon bâdâ è kelompok ka'dinto berarti kennèng sinarra Kanjeng Nabi Muhammad. Sè ta' neng è kelompok ka'dinto berarti lopot sareng sinarra Kanjeng Nabi Muhammad. Moga-moga sè ghi' lopot dhâri teppa'na ghi' lagghu-lagghu, amin. Anta nurun fauqa nur. Kanjeng Nabi panèka cahaya di atas cahaya. Palèng mapanna cahaya, palèng mapanna sinar, panèka sobung sè nandhingin sinarra Kanjeng Nabi Muhammad. Sinarra lampu, napa? Pagghun kala ka sinarra Kanjeng Nabi Muhammad. Kadhi napa terrosna? Anta syamsun, anta nurun fauqa nuri. Kanjeng Nabi panèka para tarètan akan melembut dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kanjeng Nabi akan melembut dâ' ka pamèkkèran bân kaulâ panjhennengngan. Kanjeng Nabi akan melembutkan hati kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sè asalla kerras abâ', sè asalla angko abâ', karna ollè sinarra Kanjeng Nabi, ollè barokahna shalawat nariyah ka'dinto, lambat laun sè asalla kerras panèka ngorangè. Kenapa kok berkurang? Anta misbahus sudur, Kanjeng Nabi ka'dinto sè anèra'è lampu, maksudnya misbah panèka lampu. As-sudur sè bâdâ neng è dâlem atè. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka ngalampuin atè kaulâ bân panjhennengngan. Kanjeng Nabi anyinarè atè kaulâ bân panjhennengngan. As-sudur bukan hanya hati, tapi di dalam dada panèka sadhâjâ èsinarè bân Kanjeng Nabi Muhammad. Bilâ la ollè sinarra Kanjeng Nabi Muhammad, can sè ghellâ' sè asalla angko kasar, sobung, Mas. Mon ghi' bâdâ orèng sè kasar, berarti ghi' lopot dâri sinarra Kanjeng Nabi Muhammad. Moga-moga kaulâ panjhennengngan sadhâjâ selalu èsinarna sarengngan nurra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tong, nomor dua, bâlâ tatangghâ, para ustad ka'dinto opènèn. Para kiyaè opènèn. Bukan berarti sè omong nèka bânnè. Mangkana manabi ustad sè Karang Baru mator kadhi ka'dinto, sala. Engko' opènèn, iyâ sala. Dhâddhi kodhu rèng lowar sè abhânta. Ghun lagghu. È compo' dhemmengan kodhu nèka sè abhânta nèka. Kodhu nèka sè adhâbu. Dhâddhi, ustad sapora dâ' ka bâlâ tatangghâ, nèka opènèn. Anapa ma' kodhu èopènèn? Karna ka'dinto sè dhi'-ngodhi'in sunnatta Kanjeng Nabi Muhammad. Mon sobung ustad, sobung kiyaè, anèka tidak akan pernah terjadi perkumpulan perdamaian di permukaan bumi ka'dinto. Mangkana mon kaulâ dhibi' ghâruwa korang setuju para tarètan manabi orèng sè ampon mukim èkoca' ustad. Korang setuju. Akadhi Ustad Sanen nèka, akadhi Ustad Madrai, ta' setuju, korang setuju mon èkoca' ustad. Mon ustad panèka guru tugas ghuwâ, guru ustad. Onèng ka guru tugas, ta' onèng mon rèng tanè. Guru tugas nèka bâdâ sala sèttong lembaga yang mendatangkan dari pondok pesantren Sidogiri, misalnya, Bangkalan, misalnya, mendatangkan guru tugas, guru nyamana ustad. Karena tidak bermukim. Ustad statusnya adalah guru. Pak Guru nèka ustad. Lah, mon orèng sè ampon amukim, bânnè, bânnè ustad polè. Kiai. Kiai panèka bânnè nama kebesaran, bukan. Kiai ka'dinto adalah orang yang dituakan di masyarakat. Nèka nyamana kiai. Orang yang dihormati di masyarakat. Nèka nyamana kiai. Mon ustad bukan orang yang dituakan, ghi' dâ-ngodâ, ya. Kadhi adhi dhâddhi ustad. Ya, bânnè kiai, ta' adhu kiai, ya. Dhâddhi ustad tapentol kèra sementara. Ustad tapentol sementara. Dhâddhi, ka'dinto dhâddhi malè panjhennengngan onèng ka lo' onjhurrâ aberri' statussa orèng. Malè onèng lo' onjhurrâ aparèng asmana orèng. Sobung carèta akadhiyâ Ustad Madrai ka'dinto engko' olok kiai, tadâ' dâ' carèta. Ta' sennèng manga' nèka kèya, engko' olok kiai, tadâ'. Kodhu masyarakat yang merubah. Kenapa kok begitu? Malè onèng ka ghilirra Rasulullah adhâbu, "Laulal ulama'a lahalakan nas, lakanan nasu kal bahaim." "Laulal ulama lahalakan nas, lakanan nasu kal bahaim." Jhâ' sangkèngan tadâ' ulama, jhâ' sangkèngan tadâ' kiai, yèktèna manossa panèka rosak. Lahalakan nas, yèktèna manossa panèka rosak. Aèla, tasanèn tadâ', Kè Madrai tadâ', rosak rang bâru bâbâ. Pas kaulâ yakin rosak. Kenapa? Karena sè bisa umat panèka ta' rosak, karena dikenalkan kepada Allah, dikenalkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhing la èpakennal ka Allah, Allah bâdâ èlmona kadhi ka'dinto èlmona Allah. Èpakennal bân Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad bâdâ èlmona, èpakennal bân èlmona Kanjeng Nabi Muhammad. Artèna, paling tidak kiai sekitar panèka para rabu adoktrin dâ' ka para ajunan, adoktrin akhlak sè èbhâkta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha, kalabân akhlak panèka manossa pas aobâ. Sè asalla kasar, pas tadâ'. Sè asalla angko, pas tadâ', sabâb akhlak ka'dinto. Sè ngambi' akhlak Kanjeng Nabi Muhammad. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Angèng pastèna èotos engko' di permukaan bumi, liutammima, kaangghuy masamporna, al-akhlaqu, bânnya'-bânnya' akhlak, bânnya'-bânnya' tatèngkan, bânnya'-bânnya' atoran. Buktèna sudah sampai kepada kita akhlak Rasulullah ka'dinto. Jhâ' sè ghi' bhuru, mon jhâ' sangkèngan tadâ' para kiai ngajhârin akhlak dâ' kaulâ bân panjhennengngan, maka kaulâ bân panjhennengngan panèka kal bahaim, akadhiyâ burun alas. Dâremma burun alas? Ayo, mon è alas, è alas nèka kan pon kennengngan bebas. Siapa yang terkuat di situ akan menjadi raja. Sèra sè palèng kowat neng è alas panèka dhâggi' dhâddhi raja, menjadi penguasa. Tapi penguasa yang tidak berakhlak, penguasa yang zalim. Makè ompamana mangkèn sè dhâddhi yang terkuat adalah harimau, macan yang terkuat, macan dhâddhi raja. Kèng bukan raja yang berakhlak. Èpangghi'na dhâri ka'dimma? Makè sapè èkakan, makè embi' èkakan, makè patè' èkakan. Sang penguasa ka'dinto. Lah, di permukaan bumi akan terjadi seperti itu jika sobung para alim ulama. Dhâddhi, abâli polè, manabi sampon amukim, bukan ustad lagi, tetapi kiai, artinya orang yang dituakan. Dhâri ka'emma asalla bhâsa kiai, nèka orèng Jhâbâ. Orèng Jhâbâ sè aberri' nyama kiai nèka asalla. Ara lè tao adhi rè. Kiai nèka asalla orèng Jhâbâ, dhi. Bânnè orèng Madhurâ sè aberri' nyama, orèng Jhâbâ aslina. Kan sè palèng alim kadâ' orèng Jhâbâ katèmbhâng orèng Madhurâ. È sèttong tempo ghi' tadâ' orèng anyama ustad, ghi' tadâ' orèng nyama kiai. Kèng bâdâ orèng sè ngartè. Onèng ngimami tahlil, onèng ngimami sholat Jumat, onèng. Sèttong tempo bâdâ orèng matè. Atanya tatangghâ sekitar, "Sapa dhâddhi imamma? Sapa dhâddhi imamè?" Ajâwâb, ghi polong-polong ajâwâb, "Aduding, i kiyaè." Aduding ngene, "I kiyaè." Nèka bhâsa Jhâbâ, "I kiyaè." Kèdhing bân rèng Madhurâ pas anyama kiyaè. Ta' bisa sè ngoca' "I kiyaè", pas kiyaè. Asalla dhâri bhâsa Jhâbâ bânnè i kiyaè. Dhâri asalla bhâsa Jhâbâ. Sapa imam tahlil satèya? I kiyaè. Enggak tahu sè ngoca' kiyaè lemon lambâ'. Akhèrra kèdhing bân rèng Madhurâ pas anyama kiyaè. Saka'dinto. Manabi rèng Mekkah bukan kiyaè tapi syekh. Sè terhormat nèka di lingkungan nyamana syekh. Mon rèng Karang Baru cè' mènta nyama syekh. Lah, alebur ya. Siapa? Bânnya' maknana gini. Nya. Jadi seperti itu. Lah, jadi Kanjeng Nabi mencontohkan bahwa seandainya tidak ada alim ulama, tidak ada seorang kiai di permukaan bumi ka'dinto, maka manusia akan menjadi manusia yang rusak, rosaka ghellâ' akadhi burun alas. Sè koca' burun alas panèka ta' ngartè ka halal haram, ta' ngartè ka dhusa, ta' ngartè ka mandhâ' remman, ampon. Bâdâ napa-napa èkalako ka'dinto. Iyâ, mon onèng ka ajâm lakè' parappa'na terro ka ajâm binè', ghuru nga' ghuru apa? Ki, ta' tao jâ' bâdâ idin kiyaè dhâddhi. Mon ajâm ta' ngurus jâ' bâdâ nèng sapa, jâ' bâdâ adhi'. Apa bâdâ adhi'? Aghun bâng-tabângan lir-lir idin adhi'. Itu namanya rosak para rabu. Dhâddhi ontong bâdâ Kè Madrai. Ontong bâdâ Kè Sanè nèka ka'dinto. Dhâddhi panjhennengngan panèka dengan mudahnya begitu Pak Rifal arembhâk ngamponga kennengngan asalla bâdâ ka'dinto sareng Kè Sanè panèka, maka dilapangkan dadanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten ghi' ghârâ nèka, ya, ghi' lu-ghellunna, ya, ghârâ, ya. Ghulâ lagghu' mon kèra bâghârâ, i kiyaè bhâi, maksudnya. Obâ ka i kiyaè. Direbbhâk. Kenapa? Karena bâdâ sala sèttong orang yang bersinar yang dititipi Rasulullah. Dua tokoh masyarakat ka'dinto. È Paktèyan bâdâ Kè Saifullah. Arembhâk ka'dissa' langsung maso'. Kenapa? Karena pajhât akan dititipi sinar ampon dâri Kanjeng Nabi Muhammad. Coba, è ka'dinto katowana tokang maèn, misalnya. Oh, ta' dhuli korang Pak Rifal lah. Ngamponga kennengngan, maèn apa? Dâdhu ta'? Mon ta' adâ', iyâ. Èjâwâb dhâggi' pas bhândhârâ jârèya. Ontongnga ka'dinto abhândhârin aghâma. Dhâddhi, Kè Madrai abhândhârin aghâma, Kiai Muhammad Sanin, lah, malè bâk lemmes. Muhammad Sanin, nèka abhândhârin aghâma. Akhèrra, karena abhândhârin aghâma begitu perembhâghân panèka diizinkan, diridhoi oleh Allah, sehingga berjalan sampai samangkèn. Kaulâ bhunga, kaulâ senneng. Moghâ-moghâ kabhungaan panèka bân kasennengngan bâpa'adâ ka Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takerjhât dân kaulâ ghi' bhuru madhulâ amper ka dâjâ, mangkana è lowar binè'an. È lowar binè'an, sokkor. Dhâddhi sakonè'-sakonè' rèng binè' panèka panoro', manabi rèng binè' noro', insyaallah orèng lakè' ta' ghâmpang selingkuh. Rèng mon rèng binè' ta' noro', rèng sè lakè' ghâmpang selingkuh. Mangkana, anu, kèmanèng sè lakè', noro' shalawatan. Pacakang shalawatan, malè ta' selingkuh sè lakè', rè. Para rabu, tarètan sè samè molja, kaulâ bân panjhennengngan mabâdâ pol-kompol kadhi ka'dinto, panèka adalah membuat bangga Rasulullah, membuat senneng Rasulullah. Rasulullah senneng, Rasulullah bhunga dâlem bâdâna kaulâ bân panjhennengngan ènga' nèka. Binè'an tampa' bersolawat, lakè' tampa' bersolawat, bhunga Rasulullah, senneng Rasulullah. Kenapa para tarètan? Ya ujian, cè' la dâi la biasa. Biasa ujian. Ta' osa takerjhâ. Ta' osa takerjhâ. Ujian nèka. Tarètan sè samè molja, nèka iklan jhâ' mola neng HP iklan nèka. Nah, sponsor. Para rabu tarètan samè molja, dhâddhi Kanjeng Nabi bhunga ketika abâ' panèka bisa apol-kompol kadhi ka'dinto, è dâlem kompolan terisi sambungan shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kan èbu-dhâbuwâghi, ghuru, neng è pernikahan-pernikahan ka'dissa'. "Tanakahu wa tanasalu fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Anika'a bâ'na kabbhi, akabina bâ'na kabbhi. Bân anika'a bâ'na kabbhi, bân aghâbâyâ katoronan bâ'na kabbhi, karna engko' kaulâ jungjungan ommat è dhâlem arè kiamat sareng para nabi-nabi sè laèn. Jadi, mon napa Kanjeng Nabi ngatèla' bâdâ kompolan bânnya', nèka Kanjeng Nabi bhunga. Bhunga sara. Napa polè sampèyan ghi' mangkènan nèka bisa nambâi ana', laèr polè, laèr polè, wo, jhân bhunga Kanjeng Nabi. Pas rèng-sorang, rèng bâru andi' ana' 10, senneng Kanjeng Nabi. Mangkèn kan palèng pol tello', duwâ' palèng pol nèka pol. Rassana kan andi' duwâ' kabbhi, na' tello' nè. Bisa tello', kan? Andi' tello', kan? Nambâ polè, san, daftar polè ka Pangèran, san. Mon bânnya' abu senneng Kanjeng Nabi, bhunga. Cè' bhungana kenapa? Karena pagi panèka berlomba-lomba umat di hari kiamat bersama nabi-nabi yang lain. Mangkana mon Kanjeng Nabi ngatèla ommat bânnya' senneng. Senneng. Lah, ta' bisa aghâbây ana', torè pon kompolan bhâi, bânnya'. Lah, ta' bisa aghâbây ana'. Coba, coba ta' dhâddhi, coba, coba ta' dhâddhi. Kompolan saos. Dhâddhi, kita samangkèn panèka kodhu pandai-pandai caranya bagaimana membuat Rasulullah bhunga, Kanjeng Nabi senneng, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan nanti akan menjadi orang yang dimuliakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la abâ' mabhunga Kanjeng Nabi, pastè abâ' bhâkal èpabhunga. Mon abâ' masossa Kanjeng Nabi, antos pon kasossa'an tidak akan lopot dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi, orèng sè ompamana neng è lowar, nèka ta' neng è lowar, lama' pon bâdâ. Orèng sè par-ngampar lama' itu termasuk orèng sè mabhunga Kanjeng Nabi. Mateppa'aghi lama', pas marèna lama' teppa', makalowar jhâjhân, makalowar ètè, makalowar bidhâng, mabhunga Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena sè longghuwâ panèka ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana rèng binè' kodhu palebbi kompak polè. Ghulâ bhunga mon mangkèn bânnya' rèng binè' dhemmangan, ma' dhemmangan, Karang Baru Bâbâ sanajjhâna è salaèn orèng dhemmangan, è salaèn orèng Posarè, è salaèn orèng Botosarè. Moga-moga barokah. Moga-moga manfaat. Terakhir, Bu-ibu, terakhir, Bu-ibu. Kita panèka dituntut untuk menambah ilmu, karena ilmu panèka bhâkal mabhâghus ibadah. Orèng mon ta' andi' èlmo, ibadahna ta' mapan. Orèng mon ta' andi' èlmo, ibadahna ta' mapan. Napa contona ka'dinto? Kadhi napa, tan? Duh, maklum bhâi. Nyaman bâr panèka ngèngè, kemman bânnè neng pangajiân loppa'an ghulâ. Karena sobung bis-cabis ghulâ. Mon neng pangajiân langsung enga' kabbhi, pas. Padhâng. Padhâng kabis, cabis. Oh, kiai bis cabis. Padahal ghulâ tentangaghi nèka ghulâ. Bhunten. Nah, biasa neng Ta'limul Muta'allim. Napa neng Ta'limul Muta'allim, napa neng Alfiyah, Pak, ya, lupa, nonton. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun lam tuqbalu." Wa kullu man, setiap orèng. Bi ghairi ilmin ya'malu, ngelakonin sesuatu pekerjaan yang tanpa mengerti ilmunya. A'maluhu, kalakowanna orèng ka'dinto, mardudatun, lam tuqbal, katolak bân ta' ètarèma. Ayo conto, pon, nèka sèrè nèka nyaman. Sampèyan sèrè nyaman. Hari. Rip, pasangaghi keramik langghâr ghulâ. Pasang bân bhâi, mola petel sè nyaman. Ollè duwâ' langsung bellâ. Ayo, nèka nyamanna tertolak. Ghulâ nyongngo' mè' bellâ, Rip. Ghi jhâ' kon nga' nèka carana ghulâ. Molè, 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 molè. Molè. Jadi, mardudatun lam tuqbal, mon kalakowanna ta' mapan, kalakowanna ta' ta' bhâghus, ètolak sarta ta' ètarèma sarengngan Allah. La bâdâna èlmo panèka kaangghuy mamapan alako ibadah dâ' ka Allah. Mangkana jâ-kajâ ompamana bâdâ keterangan rèng binè' è lowar ka'dinto, nyo'-nyo' jâ' tengnga nèka apa jâ' nyo'-nyo' apa polè jâ' la saarè alako jâ' nyo'-nyo' tengnga. Tapè ketika di tengah-tengah kanyo'-nyo'an panèka sampèyan bisa nambâi èlmo, bisa nambâi alako ibadah dâ' ka Allah, ghânèka palèng mapana orèng. Palèng bhâghus orèng. Kenapa? Ilmu yang disampaikan panèka adalah dari Allah sè lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè'-sampè' kan, al-jahilu, bâdâ dhâbunganna kan, al-jahilu aduwwullah. Kèng jhâ' parasaan, ghi. Jhâ' parasaan, terrangaghi marèna. Al-jahilu aduwwullah, orèng bhudhu mosona Allah. Al-alimu habibullah walau fasiqan. Orèng alim kekasihna Allah walaupun pernah berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng bhudhu tetap menjadi musuh Allah walaupun ahli ibadah. Walaupun ahli ibadah. Kenapa? Karena orèng bhudhu ka'dinto makè alako ibadah, ka carana awudu ta' tao, ka carana takbiratul ihram ta' tao, carana ruku' sujud ta' tao, jhâ' maca apa-napa ta' tao. Lah, ini yang dimaksud musuh Allah. Lah, orèng bhudhu bebas dari menjadi musuh Allah dengan syarat noro' nalpè' ka kèya. Nèka syarat ghâmpang, mon rèng bhudhu cè' ghâmpang syarat. Bebas dari kebodohan, tidak dianggap bodoh oleh Allah. Panjhennengngan cokop nyemma' ka ulama, nyemma' ka kiai, nyemma' ka ustad. Cokop ampon, bânnè pèra' nyemma' malolo, tetapi panjhennengngan manimba ilmu. Sampè'-sampè' ghuru kan laguna Sunan Wali Songo ghuru. Wong kang soleh kumpulana. Maksudda wong kang soleh kumpulana panèka ètèmbhâ èlmo. Ètèmbhâ èlmona, kana'-kana' mangkèn laèn, bhâsana bânnè Wali Songo sè kalowar. Wong kang soleh ampungana. Soro ampungè roko'an jhâ' mon satèya. Nah, kan adat ngodâdhân mangkèn enggak ini, kan. Jadi, nèka para rabu, utamana muslimat, karena muslimat jarang mendengarkan kalimat-kalimat yang disampaikan setiap malam Kemis ka'dinto, panjhennengngan siap untuk menambah ilmu, karena ilmu panèka sobung jhubâ'na, walaupun sebanyak apapun ilmu yang kita dapat, nèka sobung jhubâ'na. Moghâ-moghâ napa sè èpadâpa' dhâddhiyâ lantaran sabâb sekkenna pangèstona panjhennengngan dâ' ka Allah, pangèstona panjhennengngan dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, pangèstona panjhennengngan dâ' kompolan setiap malam Kemis ka'dinto. Èridhâ'âna bân Allah, èsyafa'ana sareng Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ bân panjhennengngan ngolè barokahna shalawat nariyah sadhâjâ. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.